Facciamo la nostra gara, i primi due maschietti, facciamo un applauso ai primi due maschietti Salvatore Giacomo No, Salvatore Giacomo, scusate, Salvatore e Matteo, perché Salvatore e Matteo quale sei? Tu sei Salvatore e Matteo, nome e cognome, giusto? Mamma e papà, e io mi impiccio, perché pur a scuola succede, vero? Sei Salvatore o Matteo? Salvatore Mi guarda col diacchi, è pazza la Brandi E invece tu sei Giacomo Pennetta, Gianmarco, l'avessi detto uno giusto, però dove andate? Mettetevi qua, aspetta, ok, ce l'abbiamo fatta Voi cantate, allora, anzitutto venite da Brindisi, giusto? Sì Perché mi guardi così? Ok, fin qua l'ho detta bene E cantate Azzurro Sì, non l'ho sbagliato Di Adriano Celentano Vado via? Così cantate? Sì Cerco l'estate e tutto l'anno E all'improvviso Eccola qua Lei è partita per le spiagge E sono solo Qua su in città Mi sento di spiagge Tutti i tempi E un bel piano Che se ne va Azzurro il pomeriggio E troppo a giù E la lingua per me Mi ricordo Di non avere più risorse Senza di te E allora Io faccio il plazzo Prendo Prendo da te Prendo Dei desideri Che ne pensieri In un portario E fra quando erano l'oratorio Con tanto sole Cianci anni fa Quelle domeniche Era solo In un cortile A passeggio Ora Vendo io più D'allora Neanche un prete Già chiacchierà Azzurro Il pomeriggio E troppo a giù E la lingua Per me Ti auguro Di non avere più risorse Senza di te E allora Io faccio i pochi Prendo da te Vengo Prendo da te Tre nove Inesimere Che ne pensieri E il tuo amare O va Cerco un po' D'Africa E il giardino Tra l'oleandro E il ba o ba Come facevo Da bambino Ma qui c'è gente Non si può più Stanno impassiando Le tue rose C'è il teore E il stadio Azzurro Il pomeriggio E troppo a giù E non è lungo Per me Mi accordo Di non avere più risorse Senza di te E allora Io faccio i pochi Prendo il treno Vengo E vengo Da te A te Vole Desideri E nel terzo Sei il tuo taglio Bravi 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 Salvatore Tieni qua Perché mi sfida Di qua Fatemi posto Ma Dove vi siete conosciuti voi? Aspetta Metti qua Abbiamo fatto L'ultima scuola Di scuola materna Insieme Ah Loro hanno fatto L'ultima scuola Di scuola materna L'ultima scuola Di scuola materna Tu confermi? Conferma E poi Dove poi Ti hai cominciato a cantare A cinque anni Quanti anni avevate? Io Sette Ootto Piome Sette o otto Confermi? Sì Conferma Bravi L'ultima nuova Poi passa a lui E poi Avete detto Perfè non ci mettiamo A cantare insieme? Sì Confermi? Sì E invece tu Sei quello Che sceglie le canzoni Nel DUN Quando cantate insieme Diciamo Facciamo questa No Sceglie lui Ora dice tutto no Sceglie tutto lui? Sì Sì Mamma dov'è? Dov'è mamma? C'è mamma? Sì Eccola Ecco mamma Ma la fai arrabbiare mamma? Sì Perché tu sei Sei Adesso qui fa il timidino Però è vero Mi hai chiesto l'autografo? No Ma come bo? Non eri tu che mi hai chiesto l'autografo? Eh scusa Che facciamo? No Andiamo avanti? Sì Però io mi piacciono tanto Se volete restare con me A presentare la prossima cantante? No No Volete andare a posto? Ok Andate a posto Però aspetta Vi faccio fare un altro applauso Loro ora fanno i timidi Ma non sono timidi per niente Filate Via Tutte e due Andiamo avanti Andiamo avanti